Selamat datang ke channel Nazar Abdullah, channel yang membahaskan berkaitan alam pembonsaian. Pada perkongsian video tutorial kali ini, saya akan kongsikan kepada Anda salah satu cara kita menanam stek daripada pokok bougainville. Baiklah teman-teman ya, sekiranya Anda ingin mengetahui apakah cara yang saya akan kongsikan dalam video tutorial saya pada kali ini, silakan Anda untuk terus mengikuti perkongsian video tutorial saya ini dari mula hingga selesai. Jangan di skip tahu, nanti Anda terlepas langkah-langkah yang perlu Anda ketahui. Namun begitu teman-teman, sebelum Anda mengikuti perkongsian saya pada kali ini, silakan Anda untuk aktifkan tombol notifikasi supaya Anda dapat membantu perkembangan channel Nazar Abdullah. Terima kasih. Baiklah teman-teman, sekarang kita teruskan kepada tutorial selanjutnya. Oke teman-teman, pokok bougainville merupakan salah satu jenis pokok yang sangat sesuai untuk kita jadikan sebagai sebuah bahan bonsai. Kerana pokok bougainville mempunyai keistimewaannya tersendiri, iaitu mempunyai daun yang boleh dikecilkan dan mempunyai bunga yang boleh dikecilkan. Bukan sahaja itu, pokok bougainville juga merupakan salah satu jenis bunga yang mempunyai warna yang berbagai jenis warnanya. Dan antara kelebihan lain pokok bougainville adalah merupakan salah satu jenis pokok yang mudah untuk dibudidayakan dan sangat sesuai sekali untuk kita jadikan sebagai sebuah bahan bonsai, dan insyaAllah kedepannya nanti akan menjadi sebuah bonsai. Namun untuk menjadikan pokok bougainville sebagai sebuah bahan bonsai dan sebuah bonsai, terdapat pelbagai cara yang kita boleh lakukan. Jadi untuk perkongsian tutorial video pada kali ini, saya akan kongsikan kepada Anda salah satu cara yang Anda boleh lakukan untuk Anda menjadikan pokok bougainville sebagai bahan untuk Anda jadikan sebagai bahan bonsai. Baiklah teman-teman, di sini saya ada menyediakan 2 batang daripada cabang pokok bougainville. Okey, yang pertama sekali teman-teman ya, apa yang Anda perlu ketahuilah sebelum Anda mengambil cabang untuk jadikan stek daripada pokok bougainville, teman. Yang pertama sekali, pastikan cabang ataupun induk pokok bougainville tersebut mestilah dalam keadaan yang sehat dan subur, terlindung daripada penyakit. Itu yang pertama. Yang kedua teman-teman ya, untuk Anda mengambil stek daripada pokok bougainville, pastikan Anda seboleh-bolehnya teman mengambil pokok yang mempunyai bunga yang indah. Mungkin Anda boleh mengambil pokok bougainville yang sudah memiliki 2 warnanya, contohnya mempunyai warna pink ataupun merah, gabungan macam tu. Ataupun Anda boleh mengambil pokok bougainville daripada induknya yang mempunyai warna yang seperti ini ya, macam ni teman. Ini merupakan contoh. Ini adalah warna purple ya ataupun ungu. Sangat cantik ya teman. Ini adalah pokok bougainville ya, bunga daripada pokok bougainville. Okey. Perkara yang kedua teman, sebelum Anda mengambil stek daripada pokok induk pokok bougainville untuk Anda jadikan sebagai stek, pastikan Anda mengambil cabang yang telah pernah berbunga seperti ini ya teman. Ini merupakan salah satu cabang daripada pokok bougainville ya, di mana cabang ini sudah pun berbunga. Ini ya teman, ini adalah bunga untuk cabang ini. Ini bunga dia. Okey, untuk cabang ini. Dan saya telah pun memotong ya teman. Ini kita potong ya, lebih kurang panjang sejengkal ya. Lebih kurang panjang sejengkal macam tu. Macam tu lebih kurang sukatannya macam tu ya. Panjang sejengkal macam tu. Okey, itu adalah sukatan yang ideal untuk kita jadikan stek. Okey. Lepas tu perkara yang kedua teman, ataupun perkara seterusnya yang perlu Anda ketahui sebelum Anda mengambil stek ya daripada pokok bougainville untuk Anda jadikan tanam sebagai bahan bonsai. Pastikan pokok induk tersebut mempunyai sifat ataupun ciri-ciri yang perlu Anda ada pada sebuah bahan bonsai. Contohnya pokok tersebut ialah teman-teman sekurang-kurangnya ya, mempunyai daun yang masih kecil, bunga yang masih kecil, dan juga sifat semula jadinya yang mudah tumbuh cabang dan ranting yang rimbun. Ya, itu adalah beberapa ciri teman pokok bougainville induknya yang Anda boleh ambil steknya sebagai bahan untuk Anda jadikan sebagai bahan bonsai, dan insyaAllah kedepannya akan menjadi sebuah bonsai. Itu adalah beberapa perkara yang Anda perlu perhatikan dahulu ya. Untuk gayanya pula teman, Anda boleh mencari ya, ini terpulang kepada Anda. Sekiranya Anda ingin membuat bahan bonsai tersebut nanti dengan gaya berliuk-liuk atau berlengkok-lengkok, Anda boleh mencari bahan stek batang ataupun cabang daripada pokok bougainville yang sudah sedia bengkok-bengkok ataupun berliuk. Okey. Untuk perkongsian video tutorial kali ini, saya hanya mengambil satu cabang daripada pokok bougainville yang
bentuk lurus saja teman, lurus saja. Jadi untuk perkongsian kali ini saya akan kongsi kepada Anda cara kita membuat stek daripada cabang pokok bougainville dengan gaya bonsai, insyaallah ke depannya nanti dengan gaya menegak ya, ataupun gaya lurus. Ini adalah contoh. Oke, kemudian teman-teman, apa yang Anda perlu lakukan ialah untuk keselamatan Anda, pertama sekali Anda lakukan kepada cabang daripada pokok bougainville ini teman, Anda pruning dulu daun ya, pruning daun. Lepas itu Anda juga perlu mempruning duri teman, duri. Karena pokok bougainville ini mempunyai duri teman, ada duri yang tajam ya. Jadi kita perlu melakukan pemangkasan duri, kita potong ya teman-teman, kita potong saja duri yang terdapat pada cabang pokok bougainville ini. Ini untuk keselamatan kita ya. Kita potong saja, kita pruning dengan gunting. Macam itu saja. Oke. Selesai. Lepas itu teman-teman, apa yang Anda perlu lakukan pada cabang daripada pokok bougainville ini ya teman ya, stek ni ya, kita akan lakukan penyayatan bahagian pangkal bawah ni, bahagian bawah ni. Okey. Kenapa kita perlu melakukan penyayatan ataupun pemangkasan? Okey. Ini adalah bertujuan untuk membantu memperbanyakkan proses akar, tumbuh akar nanti ya. Itu adalah tujuannya mengapa kita melakukan penyayatan di bahagian pangkal bawah pokok bougainville ini. Okey, stek okey. Kita lakukan penyayatan sama ada menggunakan cutter, pisau ataupun apa-apa jenis bahan yang sesuai untuk kita gunakan. Yang penting bahan tersebut boleh kita gunakan untuk melakukan penyayatan. Okey, kita sayat macam ni teman. Okey, macam tu ya. Contoh. Okey. Okey, macam tu ya. Kita lakukan penyayatan macam tu. Okey. Kemudian teman-teman, apa yang kita perlu lakukan di sini ialah di sini untuk membantu mempercepatkan tumbuhnya akar teman pada stek daripada cabang pokok bougainville ini teman, apa yang kita perlu lakukan ialah Anda boleh menggunakan bahan perangsang semula jadi alami ataupun Anda boleh menggunakan bahan perangsang yang Anda boleh beli pada toko-toko menanam tanaman. Okey, di sini saya menggunakan salah satu jenis bahan perangsang akar semula jadi teman, dia. Kenal tak ni? Ni. Ini adalah bawang merah. Okey, bawang merah merupakan salah satu jenis perangsang akar yang sangat baik untuk kita jadikan sebagai bahan perangsang akar untuk membantu proses pertumbuhan stek pokok bougainville kita ini. Okey. Antara kelebihan apabila kita menggunakan bawang merah ni teman ya, bawang merah ni sebagai bahan perangsang akar untuk kita membantu mempercepatkan proses tumbuhnya akar pada stek pokok bougainville kita ini ialah bawang merah ini teman dapat melindung stek pokok bougainville kita ini yang terdiri daripada cabang ya teman daripada tumbuhnya jamur. Ini merupakan salah satu jenis keistimewaan ya teman apabila kita menggunakan bawang merah sebagai perangsang pertumbuhan akar pada stek kita. Bagaimana cara kita melakukan teman? Okey, kita oles saja bawang merah ini pada bahagian pangkal stek daripada pokok bougainville tadi yang kita lakukan penyayatan tadi. Kita oles saja ya. Kita oles hingga merata macam tu. Okey, kita oles macam tu sehingga merata. Pastikan semua bahagian yang kita lakukan penyayatan tadi terkena olesan daripada bawang merah ini. Okey, Anda juga boleh menggunakan sebab perangsang akar lain teman seperti bawang putih, daun lidah buaya ataupun Anda juga boleh menggunakan sebab perangsang akar yang kita beli di toko-toko penanaman tanaman bunga ya. Boleh juga teman. Okey, ini untuk perkongsian video tutorial kali ini saya hanya menggunakan bawang merah sebagai perangsang untuk membantu mempercepatkan pertumbuhan akar pada stek pokok bougainville kita ini. Okey. Nampak kita oles macam tu. Okey, sudah selesai ya. Okey, nampak kita oles ya. Okey. Kemudian teman-teman, sekarang apa yang kita lakukan ialah kita akan menyediakan media tanam. Media tanam untuk kita menanam stek ini nanti ya, stek daripada cabang pokok bougainville ini. Sementara kita menunggu bawang tadi teman yang kita oles tadi ya, menyerap pada stek batang pokok bougainville ini, kita sediakan media tanam dulu. Bahan untuk kita jadikan media tanam untuk kita menanam bahan stek daripada cabang pokok bougainville ini nanti. Okey. Baiklah teman-teman ya, untuk bahan kita jadikan sebagai media tanam untuk kita menanam pokok stek daripada cabang pokok bougainville ini teman.
Yang paling penting untuk bahan untuk kita jadikan sebagai media tanam ya teman-teman. Yang pertama, pastikan bahan tersebut mempunyai sifat yang poros. Yang keduanya, pastikan bahan tersebut memiliki sifat gembur. Okey. Kita bincang dulu apakah yang dikatakan poros. Masih ingat lagi tak teman-teman? Pada perkongsian video yang lepas saya telah memberitahu kepada anda bagaimanakah sifat poros yang ada pada bahan media tanam yang perlu kita jadikan sebagai bahan media tanam. Okey, sifat poros di sini teman-teman bererti bahan tersebut apabila anda melakukan penyiraman pada media tanam tersebut nanti ia akan membantu percepatkan ataupun melancarkan proses pengaliran air di dalam pot. Terutamanya anda menanam pokok bougainville anda di dalam pot ya. Dibandingkan jika anda menanam di underground terus tidak perlu ya. Sebab di underground tu besar luas. Mustahil air akan bertakung. Okey, ini kita fokus untuk kita menanam bahan stek daripada pokok bougainville di dalam pot. Okey. Itu yang pertama bersifat poros. Kenapa bersifat poros teman? Ini adalah membantu mempercepatkan pengaliran air semasa kita menyiram air di dalam media tanam di dalam pot. Dan ini akan mengelakkan berlakunya pembusukan kepada bahan stek yang kita tanam ya. Kerana apabila media tanam yang kita gunakan tidak bersifat poros teman, air akan lambat keluar daripada media tanam dan ini boleh menyebabkan air bertakung ataupun bergenang ataupun lebihan air di dalam pot. Ini yang nanti akan menyebabkan bahan stek kita menjadi buruk dan busuk dan kemudian akan mati dan akhirnya bahan stek kita tidak akan tumbuh. Okey, itu yang pertama. Yang kedua tadi teman, bersifat gembur. Okey, apakah tujuan ataupun mengapakah kita perlu menggunakan ataupun kita memilih bahan untuk kita jadikan sebagai media tanam untuk kita menanam stek daripada cabang pokok bougainville ini mesti bersifat gembur teman-teman. Okey, tujuannya ataupun sebabnya lah yang pertama teman-teman, sekiranya anda menggunakan bahan media tanam yang bersifat gembur, ini nanti teman sudah pasti media tanam tersebut akan dapat menyediakan ruangan udara atau oksigen di dalam bahan media tanam tersebut yang pasti sangat membantu ataupun dapat membantu ya teman-teman stek daripada pokok bougainville anda ini nanti ataupun stek cabang daripada pokok bougainville anda ini yang anda tanam ini teman akan mudah untuk mengeluarkan akar kerana di dalam media tanam tersebut memiliki oksigen dan ruang udara yang banyak dan ini sangat membantu untuk mempercepatkan proses pertumbuhan akar pada stek pokok bougainville anda. Itu adalah mengapa perlunya anda mesti mencari bahan yang bersifat gembur untuk anda jadikan sebagai media tanam untuk anda menanam stek daripada cabang pokok bougainville ini. Itu ya teman, itu adalah sebabnya. Jadi gembur. Dan kedua kelebihan ya teman, apabila anda menggunakan media tanam ataupun bahan yang bersifat gembur ini untuk dijadikan sebagai media tanam untuk menanam stek cabang daripada pokok bougainville ini ya teman, ialah ia tidak akan mengeras walaupun media tanam ini lama digunakan untuk menanam stek daripada cabang pokok bougainville di dalam pot ini. Dia masih lagi gembur, dalam keadaan gembur. Jadi tidak mengeras. Contohnya teman, sekiranya anda menggunakan tanah kuning ya, apabila lama dalam pot dia akan mengeras. Lebih-lebih kalau musim panas tidak disiram, dia akan mengeras. Dan tapi pada musim hujan dia akan melihat sentiasa basah. Ini sangat tidak sesuai. Jadi ini adalah mengapa anda perlu mencari bahan untuk anda jadikan sebagai media tanam untuk menanam stek daripada cabang pokok bougainville ini bersikap poros dan gembur. Okey. Selesai okey? Dan sekarang teman kita akan tengok apakah jenis bahan-bahan yang mempunyai sifat poros dan gembur itu tadi. Okey. Di sini teman saya akan memberikan beberapa contoh teman ya kepada anda antara bahan-bahan yang mempunyai sifat poros dan gembur itu tadi. Okey, baiklah teman-teman. Yang pertama sekali teman-teman ialah okey, ini adalah sekam padi ya teman, sekam padi ya. Sekam padi. Ini adalah sekam padi. Okey. Sekam padi merupakan salah satu jenis bahan yang mempunyai sifat poros dan gembur. Dia sangat sesuai untuk kita jadikan sebagai media tanam untuk kita menanam stek daripada cabang pokok bougainville. Okey. Bahan yang kedua teman ialah kita boleh menggunakan tanah bakaran sampah. Di mana? Ini adalah tanah bakaran sampah. Okey teman ya. Di mana tanah bakaran sampah ini juga sangat sesuai dan mempunyai sifat poros dan gembur juga. Dan satu lagi kelebihan apabila kita menggunakan tanah bakaran sampah ini teman-teman yang boleh membantu melindungi pokok anda daripada serangan jamur juga. Dan tanah bakaran sampah ini teman-teman mempunyai unsur hara yang sangat baik untuk membantu dalam pertumbuhan stek daripada cabang pokok bougainville anda. Okey, itu adalah kelebihan yang terdapat pada tanah bakaran sampah. Okey, bahan yang kedua pula ialah teman ya, di sini saya menggunakan
Pasir. Oke, ini adalah pasir. Mana pasir? Oke, pasir. Oke, pasir kasar. Ini terpulang kepada Anda. Ini pasir juga teman-teman merupakan salah satu jenis bahan yang mempunyai sifat poros dan gembor. Dan ini dapat membantu mempermudahkan pengalihan air di dalam pot Anda dan juga menyediakan oksigen dan ruangan udara yang banyak di dalam media tanam Anda itu. Oke. Dan satu lagi teman, Anda juga boleh menggunakan tanah subur ya, yaitu Anda boleh menggunakan tanah di bawah bambu ataupun tanah di bawah pepisah, itu tanah subur. Dan itu adalah beberapa bahan yang Anda boleh gunakan sebagai media untuk Anda dijadikan media tanam menanam stek daripada cabang pokok bumi Anda. Oke, Anda juga boleh menggunakan serpihan batu bata juga boleh teman, boleh digunakan, atau mungkin Anda mudah menggunakan spesimen malam pun juga boleh teman. Ini tergantung kepada apakah jenis-jenis bahan yang Anda mudah untuk dapatkan teman. Yang di sini penting teman, bahan itu mudah untuk Anda dapatkan dan pastikan bahan itu mempunyai sifat yang poros dan gembur. Itu adalah sangat penting teman, sangat penting. Karena sekiranya Anda salah dalam memilih bahan untuk Anda jadikan sebagai media tanam, menanam stek daripada cabang pokok bougainville ini teman, kemungkinan stek Anda akan lambat tumbuh. Ya, lambat tumbuh akarnya. Ya, jadi jika perkara ini berlaku teman, ini mungkin Anda membuang masa. Jadi masa Anda dalam proses penumbuhan ataupun menanam stek daripada cabang pokok ini begitu lama. Jadi ini sangat membuang masa dan ini sangat tidak berapa baik. Jadi di sini saya mencanangkan kepada Anda, gunakan bahan yang mudah Anda dapatkan di tempat Anda. Yang penting bahan tersebut tadi mestilah bersifat pertama poros dan keduanya gembor. Ingat, poros dan gembor. Okey. Kemudian teman-teman, perkara yang kesetujunya lah apa yang kita perlu lakukan adalah kita sediakan bakas untuk kita menanam stek daripada cabang pokok bougainville kita ini. Di sini saya hanya menggunakan cup, mana cup bekas air ya. Okey. Untuk kita menanam permulaan teman stek daripada cabang pokok bougainville ini tidak semestinya kita terus menggunakan pot ataupun pasu teman. Kita juga boleh menggunakan bahan-bahan terpakai macam ni ya. Ini saya menggunakan gelas bekas air. Yang penting kita lakukan buat lubang ya. Kat bawah ni kita buat lubang. Ini adalah untuk mengelakkan air bergenang di dalam cup ini nanti. Okey. Anda juga boleh menggunakan pot ataupun pasu, ataupun Anda juga boleh menggunakan polypack ya teman. Ini terpulang kepada Anda. Apa yang mudah Anda dapat, apa yang Anda ada, Anda gunakan saja. Itu tidak menjadi masalah. Yang penting bahan tersebut ataupun bekas tersebut boleh kita gunakan untuk menanam stek daripada cabang pokok bougainville kita. Okey. Lepas tu teman, kenapa saya menggunakan cup yang transparent ini? Okey, yang teluk sinar ni. Kelebihannya teman-teman, apabila kita menggunakan cup yang transparent macam ni, teluk sinar macam ni, ini adalah dapat membantu kita memantau keadaan pertumbuhan stek kita, sama ada yang sudah tumbuh akar ataupun belum. Ya, itu adalah kelebihan apabila kita menggunakan cup yang transparent macam ni. Memudahkan untuk kita melihat pertumbuhan akar dan juga memudahkan kita melihat bagaimana keadaan media tanam kita yang ada dalam cup ini. Sama ada bahan media tanam kita tersebut sudah kering ataupun masih lembab. Jadi memudahkan untuk kita melakukan perawatan ataupun pengawalannya. Itu adalah satu kelebihan apabila kita menggunakan cup yang transparent begini. Yang kedua, sudah pastinya menjimatkan untuk kita tidak membeli ya. Jadi kita jimat dalam proses perbelanjaan. Okey. Baiklah teman-teman, sekarang kita akan teruskan ke proses seterusnya, iaitu kita akan mula menanam bahan stek daripada stek cabang pokok bougainville kita ini tadi teman-teman ya, ke dalam cup ini, cup plastik ni. Okey. Okey. Pertama sekali teman, apa yang kita perlu sediakan ialah, ingat teman, sebelum Anda menanam, sebelum Anda menggunakan cup plastik ini untuk sebagai bahan Anda menanam stek daripada cabang pokok bougainville Anda, pastikan Anda membuat lubang dulu ya. Ingat ya, buat lubang dulu. Lepas tu Anda gunakan perangkap nyamuk sebagai bahan penutup lubang ni. Kalau tidak, nanti bahan media tanam kita akan keluar daripada cup ini. Okey, sekarang kita masukkan media tanam ke dalam cup ini. Okey, teman-teman, di sini saya sudah menyediakan ya. Saya sudah menyediakan campuran daripada bahan-bahan tadi. Ini teman, ini adalah campuran sekam padi ya, tanah bakaran sampah, tanah subur ya, juga serpihan batu bata juga ada, dan pasir kasar ada di sini ya. Saya sudah campurkan. Jadi ini terpulang kepada Anda, apa yang bahan yang Anda mudah dapatkan, Anda gunakan bahan tersebut. Contohnya, misalnya Anda mudah untuk menggunakan pasir malang dan tanah pasir ya, dan tanah subur di bawah bambu, Anda boleh gunakan bahan-bahan tersebut. Yang penting bersifat poros dan gembor. Okey, baiklah teman, sekarang kita akan masukkan media tanam kita ke dalam pot ini ya.
Oke, teman, kita akan masukkan media tanam ini ke dalam pot nih. Kita masukkan ya. Kita padatkan sedikit-sedikit ya teman ya. Oke. Masukkan lagi. Oke, itu ya. Kita padatkan. Kemudian teman-teman, apa yang kita lakukan di sini adalah kita akan menembok lubang dulu. Kita akan tembok lubang dulu teman dalam tengah-tengah media ini teman ya, untuk kita memudahkan memasukkan stek daripada cabang pokok bougainville ini nanti. Mengapa kita perlu menembok lubang teman di dalam ini? Ini adalah bertujuan teman ya untuk mengelakkan daripada komodium yang ada ataupun kulit daripada stek cabang pokok bougainville ini rosak ya teman apabila kita mencucuk ke dalam media tanam. Jadi untuk setelah keselamatan bahan stek kita ini agar tidak rosak, jadi kita tembok lubang di tengah ini ya. Kemudian untuk kita masukkan bahan stek ini ke dalam media tanam. Itu adalah untuk keselamatan ya, supaya komodium yang ada pada stek cabang pokok bougainville kita ini tidak rosak ya. Itu adalah tujuan mengapa kita perlu menembokkan lubang dahulu. Okey. Kita tembok lubang dulu ya. Anda boleh menembok lubang menggunakan kayu apa saja teman. Nanti bantu Anda boleh menggunakan untuk menembok macam tu. Sedang, jangan terlalu dalam ya. Okey, dah. Kemudian kita masukkan bahan stek kita tadi ke dalam media tanam ini. Bismillah. Okey, cukup. Lepas tu kita padatkan lagi ya. Padatkan lagi. Okay. Kenapa kita perlu memadatkan teman? Ini adalah bertujuan untuk mengelakkan stek daripada cabang pokok bougainville kita ini bergoyang ya teman. Apabila perkara ini berlaku ya teman, ini akan menyebabkan stres kepada stek daripada cabang pokok bougainville kita ni, dan ia akan melambatkan pertumbuhan akar pada stek pokok bougainville kita ni. Oleh itu kita perlu melakukan pemadatan pada media tanam hitam cup ini. Okey, ingat teman, itu bertujuan untuk mengelak daripada berlakunya tergoyang, okey, pada bahan stek daripada cabang pokok bougainville ini. Okey, jadi kita perlu lakukan pemadatan. Okey. Kemudian teman-teman, apa yang kita perlu lakukan di sini ialah kita akan melakukan penyiraman ya teman, di mana kita akan siram ya. Kita akan siram media tanam dia, kita akan siram teman ya, dengan menggunakan air hujan ataupun air sumur. Ingat teman, elak daripada menggunakan air pipe. Kerana di dalam air pipe teman terdapat campuran klorin, di mana klorin ini tidak sesuai dan tidak baik kepada bahan stek daripada cabang pokok bougainville kita ini. Kerana dia boleh membunuh boleh menyebabkan stek daripada cabang pokok bougainville kita ini akan mati, membusuk kerana klorin tadi. Jadi saya mencadangkan Anda supaya menggunakan air sumur ataupun air hujan. Kerana air sumur ataupun air hujan ini teman merupakan dua jenis air yang sangat bersih, yang tidak mempunyai campuran bahan kimia di dalamnya. Jadi sangat sesuai untuk kita menjadikan sebagai bahan untuk kita menyiram media tanam untuk kita dalam proses melakukan penanaman pertama stek daripada cabang pokok bougainville ini. Okey, kita siram ya teman. Ini ada kedua keadaan teman. Sekiranya Anda menggunakan keadaan yang pertama teman, sekiranya Anda menggunakan bahan media tanam yang lembap, jadi Anda tidak perlu menyiram 100% basah. Okey. Yang kedua, sekiranya Anda menggunakan bahan media tanam yang kering, dalam kondisi kering, Anda perlu menyiram 100% basah. Kenapa ini terjadi teman? Ini Anda perlu lihat yang pertama, sekiranya Anda menggunakan media tanam yang berada dalam keadaan lembap,
sekiranya Anda melakukan ataupun menyiram basah 100%, ini akan menyebabkan stek daripada cabang pokok bougainville Anda ini akan berada dalam keadaan basah yang terlalu lama. Ini boleh menyebabkan stek daripada pokok bougainville ini akan menjadi busuk dan buruk dan kemudian mati. Itu adalah mengapa Anda tidak perlu menyiram basah 100% kepada media tanam yang Anda gunakan untuk menanam stek daripada pokok bougainville ini dalam keadaannya media yang basah. Dan yang kedua, apabila Anda menggunakan bahan media tanam yang berada dalam kondisi sangat kering, jadi Anda perlu menyiram bahan media tanam tersebut 100% basah. Ini kenapa teman-teman? Ini adalah kerana selepas daripada hari masa penanaman pertama Anda menanam stek daripada cabang pokok bougainville ini, Anda tidak akan melakukan penyiraman selama 5 sehingga ke 7 hari. Ingat, 5 hingga ke 7 hari Anda tidak akan melakukan penyiraman. Jadi Anda digalakkan untuk menyiram basah 100% media tanam tersebut. Okey, kerana Anda tidak akan melakukan penyiraman selama 1 minggu. Walaupun demikian, teman, Anda hendaklah senantiasa memantau bagaimana keadaan media tanam yang Anda dalam pot tersebut. Ada contoh dalam cupnya, sekiranya ia sudah dalam keadaan kering, Anda disarankan ataupun digalakkan untuk menyiram. Tetapi dengan kadar air yang kalau Anda menggunakan cup yang sebesar ini, teman, mungkin Anda cuma perlu menggunakan 5 ml air saja ya. Ya, 5 ml air. Jangan terlalu banyak di media terlalu basah. Okey, kita siram teman. Okey, kita siram. Ingat teman, gunakan air sumur ataupun air hujan ya. Oleh kerana media yang saya gunakan di sini teman agak basah lembab sedikit, jadi saya tidak akan menyiram basah sangat ya, banyak sangat. Bismillah. Okey, cukup dulu. Okey, baiklah teman-teman ya. Sementara kita menunggu air ini menyerap ke dalam media tanam. Jadi, apa yang Anda perlu lakukan selepas Anda selesai melakukan penanaman stek daripada cabang pokok bougainville ini ya tadi teman. Okey, perkara yang seterusnya Anda perlu lakukan adalah teman, Anda lakukan pengawasan. Ya, pengawasan kepada bahan stek ini. Maksudnya teman, perkara pertama Anda lakukan ialah letakkan bahan stek ini di tempat yang teduh daripada sinaran matahari langsung. Maksudnya di sini teman-teman ialah Anda letakkan bahan stek daripada cabang pokok bougainville ini di bawah pokok ataupun di tepi bangunan. Yang penting masih mendapat sinaran cahaya matahari, tetapi tidak terkena pancaran sinaran matahari secara langsung. Ini adalah untuk mengelakkan berlakunya stres kepada stek daripada cabang pokok bougainville ini. Kerana teman, ini adalah stek dan ia masih tidak mempunyai akar lagi. Jadi, untuk mengurangkan stres kepada stek daripada cabang pokok bougainville ini, Anda sila letakkan bahan stek ini di tempat yang lindung daripada sinaran cahaya matahari secara langsung. Dan letak di tempat yang lindung, contohnya di bawah pokok ataupun di tepi-tepi bangunan. Tapi ingat, perlu masih mendapat cahaya matahari lagi, tetapi tidak secara langsung. Ingat, jangan letak bahan stek ini di tempat yang teduh. Contohnya seperti di dalam bilik mandi ataupun di dalam bunga. Jangan ya, pastikan di luar yang masih mendapat menerima sinaran matahari, tetapi tidak langsung. Okey, itu perkara yang pertama. Dan perkara yang kedua yang Anda perlu lakukan ialah pastikan Anda memantau keadaan media tanam yang ada dalam pot ini. Okey. Maksudnya teman-teman, Anda mesti memantau bagaimana keadaan media tanam yang ada dalam pot ini, sama ada ia sudah kering ataupun masih lembab. Okey, apabila kita menggunakan cup yang transparent macam ni, teman, ini sangat mudah ya untuk kita melihat bahan tanam tersebut ada sama ada dia masih kering ataupun sudah lembab. Okey, dah lembab, jadi kita dapat melihat daripada bahagian luar ni ya. Jadi mudah. Jadi sekiranya Anda mendapati dalam masa 1 minggu itu ya teman-teman ya, media tanam yang ada dalam cup ini sudah terlalu mengering, jadi Anda perlu menyiram dengan kadar air 10 ml ataupun 5 ml macam itu saja. Jangan terlalu banyak ya, sedikit saja. Ini untuk mengelakkan berlakunya pembusukan ataupun berlakunya kekeringan, mati juga. Basah, terlalu basah mati, dan terlalu kering pun mati. Okey, itu perkara yang kedua.
Oke, perkara yang ketiga teman-teman ya, apa yang perlu lakukan selepas inilah pastikan Anda memastikan bahan stek daripada cabang pokok bergembil ini selamat daripada gangguan haiwan-haiwan peliharaan, contohnya seperti kucing dan ayam. Ini akan menyebabkan teman-teman bergoyang ataupun jatuh ya bahan stek Anda ini nanti. Jadi ini akan menyebabkan stek daripada cabang pokok gembil Anda tidak akan tumbuh karena berlaku gangguan daripada haiwan ternakan. Jadi letakkan di tempat selamat. Jika boleh bakar ya kelilingnya, buat pagar ataupun buat pelindung. Okey, ini terpulang bagaimana cara Anda membuat perlindungan pada mastik. Okey, lepas tu teman-teman, apa yang Anda perlu lakukan ialah pastikan pokok stek daripada cabang pokok bergembil ini teman-teman berada dalam keadaan yang selamat ya, selamat. Maksudnya jangan terkena air hujan ya, jangan terkena sinaran matahari langsung, dan jangan terkena gangguan hewan-hewan ternakan tadi. Itu adalah beberapa perkara yang Anda perlu pastikan ataupun Anda perlu lakukan apabila Anda selesai menanam stek daripada cabang pokok bergembil ini. Okey. Dan yang penting ingat teman, ingat ya, semasa Anda sudah selesai melakukan tanaman seperti ini dan Anda perhatikan teman, apabila sudah tumbuhnya tunas-tunas baru nanti, barulah Anda boleh meletakkan bahan stek daripada cabang pokok bergembil ini di kawasan yang terkena sinaran matahari secara langsung, secara berperingkat-peringkat. Mungkin Anda letakkan sebelah pagi dahulu dalam mungkin masa setengah jam ataupun sejam, kemudian letakkan di tempat terselindung lagi. Ini adalah proses. Mungkin perkara ini Anda lakukan dalam seminggu macam tu ya. Kemudian barulah Anda meletakkan stek daripada cabang pokok bergembil ini di bawah sinaran matahari langsung. Karena stek daripada pokok bergembil ini memerlukan sinaran cahaya matahari untuk membantu proses fotosintesisnya. Okey, ingat teman, apabila Anda sudah mendapati ya banyak mata tunas yang tumbuh dan subur ya daunnya dan lebat, barulah boleh meletakkan stek daripada cabang pokok bergembil ini di kawasan langsung terkena cahaya matahari. Okey, baiklah teman-teman ya. Untuk penyungkupan teman-teman ini tergantung teman, sekiranya masa itu terlalu panas, Anda boleh melakukan penyungkupan, iaitu Anda bungkus dengan kertas ikat, itu letak di tempat teduh. Dan sekiranya musim yang tidak terlalu panas, Anda boleh meletak di tempat teduh saja tanpa melakukan penyungkupan. Okey, itulah teman beberapa perkara yang perlu Anda lakukan sekiranya Anda ingin menanam stek daripada cabang pokok bergembil dan insya-Allah tumbuhnya. Kita lihat teman contohnya ya. Okey, inilah contoh teman di sini. Kita ambil contoh. Ini adalah contoh teman, contoh daripada stek pokok bergembil teman yang saya lakukan dengan tutorial penanaman yang sama dengan menggunakan media tanam yang sama ya, dengan cara yang sama. Ini adalah contoh ya teman. Kita lihat di sini ya teman, ini adalah contoh daripada pokok bergembil yang saya tanam ya. Ini nampak subur kan teman? Ini adalah cabang daripada pokok bergembil ya. Kan teman? Ini adalah contohnya. Ini teman, ini adalah contohnya ya, cabang daripada pokok bergembil yang saya tanam dengan menggunakan tutorial yang sama, bahan media tanam yang sama dan cara penanaman yang sama. Okey. Ini dia teman. Okey. Contoh hasilnya dengan menggunakan bahan perangsang akar semula tadi, iaitu bahan perangsang akar bawang merah, dengan menggunakan media tanam yang terdiri pada sekam padi, tanah perkara sampah, pasir ya, dan juga tanah subur teman-teman ya. Itu adalah beberapa bahan yang saya gunakan sebagai media tanam untuk menanam stek daripada cabang pokok bergembil ini. Ini adalah hasil teman ya. Ini adalah hasilnya. Nampak kan? Ini adalah hasilnya. Tidak melakukan penyungkupan. Saya cuma letakkan di bawah bangunan saja. Okey, ini. Ini teman-teman lebih kurang usahanya menghampir kepada 2 minggu sudah ini ya hasilnya. Pak subur kan, lebat daunnya. Okey. Baiklah teman ya, saya rasa cukup sampai setakat ini dulu untuk perkongsian saya pada kali ini. Mudah-mudahan bermanfaat ya teman. Ya. Contohnya kepada Anda yang meminati pokok bergembil untuk dijadikan sebagai bahan bonsai dan insya-Allah kedepannya sebagai bonsai. Dan mudah-mudahan teman, saya mengharap dengan sedikit perkongsian daripada saya pada kali ini dapat memberi panduan kepada Anda apakah ataupun bagaimanakah perlu dilakukan untuk kita menanam stek daripada cabang pokok bergembil dan tumbuh subur macam ini insya-Allah. Teman, di sini saya menggunakan pot yang besar teman kerana saya menanam agak banyak ya. Saya menanam agak banyak ni teman, ini bertujuan untuk
tidak semestinya semua yang kita tanam itu tumbuh ya, mungkin ada juga yang mati. Tapi di sini alhamdulillah teman, nampaknya kesemuanya bahan di sini tumbuh ya, cuma ada terdapat satu nih tak tumbuh nih teman, yang ini tak tumbuh nih, yang ini alhamdulillah yang besar nih, yang ini semua nih tumbuh ya alhamdulillah. Jadi saya rasa cukup sampai setakat ini dulu teman, mudah-mudahan teman-teman mendapat manfaat ya daripada perkongsian saya pada kali ini. Insyaallah baiklah teman-teman ya, sekiranya Anda merasakan perkongsian daripada saya pada kali ini bermanfaat untuk Anda semua, sila klik tombol subscribe dan tekan tombol lonceng, like dan share teman, supaya Anda menjadi orang yang pertama sekali dapat mengikuti perkongsian terbaru daripada channel Nazar Abdullah, channel yang membentangkan berkaitan alam pembonsaian. Dan ingat teman-teman, pokok bougainville merupakan salah satu jenis pokok yang sangat sesuai kita jadikan sebagai bahan bonsai, dan insyaallah ke depan nanti akan menjadi sebuah bonsai yang cantik dan unik, dan juga insyaallah bernilai tinggi. Bagi teman-teman tuh yang masih lagi belum subscribe ya teman-teman, silakan subscribe, like dan share, karena itu sangat gratis, gampang dan mudah. Marilah kita sama-sama berkongsikan ilmu yang manfaat, insyaallah kita juga akan mendapat manfaatnya nanti. Bagi teman-teman yang punya persoalan ataupun cadangan ya teman-teman, silakan tulis dalam komentar, insyaallah saya akan menjawab pertanyaan Anda. Baiklah teman, saya cukup sampai sini dulu untuk perkongsian saya pada kali ini. Sebelum saya mengakhiri perkongsian saya pada kali ini teman-teman, marilah kita sama-sama berselawat kepada kekasih kita Nabi Muhammad SAW secara bareng-bareng. Mudah-mudahan kita mendapat syafaatnya dari dunia sampai akhirat. Jom kita selawat bersama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Baiklah teman, cukup sampai setakat ini dulu. Salam satu bis, salam bonsai. Assalamualaikum. Bye bye.